Amin. Mari dihita siap buku de nomor 112 ayat sada sahat rori ayat tolu. Jongjong mahamuna. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamu mah natama dituhani,
marguru tu sandok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue, mar hite-hite saluhut ulaon na denggan. Oloy hamu majahoba, mar hite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona, mar hite-hite olo-polo. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata, amanami para siroha na sumurung, sa ito gihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami, lehon malihami haporseaon na sitong, asa holak ko sabing haposan nami, unang luas huriam marhaposan tuaka nadi hasyanganon, ay holak ko do haposan dohot haporusan, saya si roham, patuduhot tuhami dalan tuhatuaon, asa jupang hami asini roham nagodangi, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Mari deh kita siap buku di nomor 100 lalu ayat 2 dohot 5. Tatangihon mapatik di debata, ima patik patuluhon dohot lapatanna. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna, ayhona humna dosogut akkana marsineang di goarna. Dia do lapatan ni odo, ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manulun-nulun, manang marjura-jura naroa, manang mangaci marhite-hite guarni debata, ai dinatar sosak, dohot ditangiang, dohot dipuji-pujia do si dohonon guarni debata, edo saatna tong rap ngahita mangidugo golau mangulahon patik ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nah waktu patik. Amen. Mari dehidasian buku di nomor 122 ayat 1 dohot 4. Good.
tatopoti mahadosata. Ale Tuhan debata amanami dari Banua Gijang podo napatupahon hasesaan ni dosa dihami halak nadang ulon marhite-hite anak haholongan ni roham saya si maroham dihami akan mangarsakod dosa nami saya sahapi mahami tu bagasan rohanami ya hasesaan ni dosa nami lehon matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marhapor siaon laho makatopoton nasa dosa dohot roha portibion asa hupasahatami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringut tu hasesaan ni dosa molo tu ngadong manangise namar dosa adong do pangadiot tadi amai ima Tuhan Yesus Kristus natigo rohai jalai bana do pardengganan taringot tu dosata alai dada holan taringot tu dosata dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion nasa ngapon madi debata na digijang. Amin. Budul maham. Mare dehita sian bukwede nomor 422 ayat 1 2.
Tajahama epistel di minggu tasadarion iman atar surat di buku Jeremia bidu 34 ayat 12 sahatu ayat 10. Jeremia 34 ayat 12 sahat 10. Tajahama margati sori di ayat parpudi rap mahita majaha. Alani roh muse mahatani Jehovah tu si Jeremia ninnado. Ganup papituhon ikon ganup hamu baluahon dongan marga heber naung manggadico dirina tuho ikon onom taon lelengna pangulahonon naho dungi paluamu boti banasian labungmu apedang ditangihon opumuna au jaladang ditarehon pinggolna. Alainu ngahosing musero hamuna gabe diramuni hamu guarhu jala mulak dibuan hamu ganup naposona bawa dohot naposona buru-buru akan naung pinaulamuna boti marguru torohan asida gabe marhata ikon hamu tu nasida semua gabe naposomuna bawa dohot paropuan muse rapita dibaheni songon odo parupuan muse ayat 10 rapita. Dibaheni songonondo hatani Jehovah dang ditangihon hamu ahu laho madohot tupadan idama ahu ma manitikon haluau tu hamu ninna Jehovah madokon ropo dang begu atuk dohot haraparon jala au pasahaton hamu gabe si rupa-rupaon ni salut harajaon di tanaon soani masahatna martua do natu mangihon hatani debata jalan nau piopsa amen. Mari dehita sia buku de nomor 272 ayat 1 dot ayat 2. Jongjong mahangun. Tidakon maha taha porsiautai
songon nahita di kandon ni nong atasa porseau di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosa na tumapalangit dohot ano au porsea di Yesus Kristus ane debata Jehovah na sasadai iman itu buan ni si Maria nagabe-gabean santo di perbadia andorak suahubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pengumuman ni silatus nama terpajal di bana di hau penos silang na tua tubanu atoru dung ditanam na mula mangolu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosa ni disimay mana pay mamulak sogot tu tanoon mangumihalak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di perbadia jala adong sada huria na badia huria atau panelak Kristen akan na badia dohot dihasesaan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabagi matiting masa di huriata. Tabigi ma tikting ni huriata di bagasan samingguan. Naparjolo guarni minggu. Guarni minggu tasadarion ima minggu pasiahon dung trinitatis dohot topik mangulus songon ngulu ni aka naung malua sian sada Petrus 2 ayat 10 sada saat rodi 10:6 napaduahon persembahan diakoni sadarion Minggu 17 Agustus 2025 di parmingguan pukul 7 bahasa Indonesia, pukul 10 bahasa Batak, dohot pukul 10 WIB ima ibadah variatif pasahatot tado tupak tu ulaun diakoni huria di bagasan amplop diakonia ditiki marsi jalangan dong sipul parmingguan tapapungu ia bulun ni sisarihon nota tu ulaon diakoni huria di tahunon ima 88.250.000 ia hatorangan ni program dohot anggaran diakoni bui mata bereng di tik-tik na patuluhon hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Pada hari ini Minggu 17 Agustus 2025 adalah peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Maka sebelum ibadah Minggu dimulai, dalam ibadah pukul 7 bahasa Indonesia, pukul 9.30 bahasa Batak, dan pukul 17 ibadah sore, kita akan menyanyikan lagu Indonesia Raya. Yang keempat, Ruas Nataba Mamuka Sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2025 Gabe Ruas ni Huria HKBP Mampang Perapatan ma keluarga Hermanto Aruan Inang Novani Boruna Pitupulu dohot sada danak bawah alamat nasida ima di perumahan Kirana Cikarang Jalan Kenari 6 nomor Blok E 10 nomor 31 RT 8 RW 20 Sada Kelurahan Telaga Murni Kecamatan Cikarang Barat Kabupaten Bekasi Jawa Barat masuk tu Wiksada Nasida Pidda Sian HKBP Resort Labuhan Ruku Distrik Sapulutolu Asahan Labuhan Batu. Perkenalan di ibadah bahasa Batak pukul sia 30 wik jongjong ma nasida di nganana. Mulai teh. Napalimahon tim violin Naposobulung HKBP
Sadarion Minggu 10 Agustus 2025 di parmingguan pukul sia 30 WIB bahasa Batak diiringi dohita dohot tim violin naposo bulung narosian gabungan naposo HKBP mauliate ma di Pasahat Huriata di pelayanan Nasida Sadarion napa onopon persembahan kasih tajalo do si lehon-lehon sian Devin Sinurat marumakon bunga altar tahamoliatehon ma si lehon-lehon anggiat bui dipake akan nambar porluhon napa pituhon jadwal ibadah tengah minggu diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang dapat melihat jadwal dan pelayanan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mampang Perapatan yang terlampir dalam warta. Napa waluhon partangyangan wik di hari Selasa 10 sia Agustus 2025 mamuka pukul 10 sia 30 WIB patu paota do partangyangan wik ima di Wiksada nama jabui keluarga S Simangunsong Inang Buru Sinaga di GSG Wik tolu nama jabui ima keluarga Hasitumorang Inang Buru Siregar di konsistori. Wik 5 nama jabui ima keluarga Sintua B Sinambela Inang Buru Marpaung di perumahan Kasamora Blok I nomor 10 Ciganjur Jakarta Jagakarsa. Rap mahita mandohoti partangyangani secara khusus ruasni Wiksada tolu dohot 5. Napasiahon doa bersama dan long march merawat lingkungan hidup. Di hari Senin 10 Agustus 2025 mulai pukul 6 WIB saat selesai maringanan di Tugu Proklamasi Jakarta Pusat naing di patupado doa bersama dohot long march merawat lingkungan hidup khususnya Danau Toba dan Tapanuli Raya sekitarnya. Kegiatan non naing didohoti ruas sian opat distrik, ima distrik Walu DKI Jakarta, distrik 10 sia Bekasi, distrik 20 Sada Banten, dohot distrik 20 Walu Deboskap. Kita berdoa bersama, berjalan bersama, dan bersaksi bersama yang dipimpin oleh Opui Eporus HKBP Jala Borhat do Sian Garijata Tolupulu Halak. Napasapuluhon workshop pemusik dan pemandu lagu. Di hari Sabtu tanggal 27 Agustus 2025 mulai pukul 7.30 WIB 1 selesai Marturia HKBP Mampang Perapatan naing patupahon workshop pemusik dohot pemandu lagu maringanan di gedung gereja dohot GSG pina botohon tusude pelayan pemusik dohot pemandu lagu asariama mandahoti acarai napasa puluh sadahon PHD naposo bulung seresot HKBP Mampang Perapatan dohot praparheheon di hari Sabtu 27 Agustus 2025 mulai pukul 10 walu WIB maringanan di GSG naing di patupahon do PHD naposo seresot Mampang Perapatan dohot partangyangan praparheon naposo bulung HKBP Mampang Perapatan pinabotohon tusude naposo bulung asariama maddohot tisa napa 12 hon pesta parheheon remaja Hobbartu program remaja HKBP Mampang Perapatan 2025 naing di patupado pesta parheheon ima di hari Minggu tanggal 31 Agustus 2025 di parmingguan pukul 7 WIB bahasa Indonesia dohot pukul sia 30 WIB bahasa Batak ima puncak parheheon remaja dohot tema generasi transformatif berakar dalam iman bertumbuh dalam karya songonon ma partordingni ulaoni naparjolo Night of Worship Now
Di hari Sabtu tanggal 27 Agustus 2025 masuk pukul 10 pitu WIB 1 10 sia WIB maringanan di HKBP Mampang Perapatan naing di Patupado Night of Worship Manangnau. Napa duahon latihan kur. Pinabotohon ma tu sude remaja asa maddohoti sude kegiatanon. Napa 10 tuluhon kebaktian Padang Inahana HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Di hari Selasa 26 Agustus 2025 pukul sia maringanan di Buperta di Cibubur naing dipatu pada ibadah kebaktian Padang Inahana se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Pinabotohon ma tusude Inahana HKBP Mampang Perapatan Asariama Maddohotisa. Napa 10 opaton kebaktian Padang Lansia HKBP Mampang Perapatan. Di hari Rabu tanggal 27 Agustus 2025 pukul 10 WIB maringanan di Bumi Perkemahan Ragunan naing di Patupado kebaktian Padang Lansia HKBP Mampang Perapatan. Pinabotohon ma tusude lansia Asaria Maddohoti dohot mendaftarkan diri melalui Inang Nyonya Napi Tupulu S Boru Manurung. Napa 15 hon wisata rohani seksi lansia dohot Inahana. Di hari Jumat sahatu hari Senin tanggal 31 Oktober 2025 seksi lansia dohot Inahana HKBP Mampang Perapatan naing patupaud wisata rohani tu salib kasih dohot Bukit Sibea-bea. Pinabotohon tusude lansia dohot Inahana nanaing maddohotisa kegiatanon asabui mendaftar diri melalui Amang Budiman Silalahi. Napa 10 onopon ruas namar sahid tabuan madi bagasan tangyakta akar ruas namar sahid hatani debata pasahat madalan mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Pesalmen 37 ayat 5 pa 10 hon namar ulang tahun parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan saminggon di dohok hatani debata di tangan nasiamud do gajang ni umur jala di hapirangna do hamoraon dohot hamuliaon poda tolu ayat 10 onom pa 10 waluhon nama ulang tahun pardongan saripeon parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun par saripeo tu ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani debata alai di julu ni saluhutna marsis haholongan citutu mahamu ai dia dihukumi haholongan ni dorohani dohot godang dosa. Sada Petrus 4 ayat 8 pa 10 siahon parhepengon terlampir akapelian hamoleateon dohot na asing naso jinaha di tiktingon taida ma diharotas acara na adong di hitabe songoni ma tikting di huriata di bagasan samingguon tuhata ma mamasu-masu. Tabigi makur SPH.
Uhud papungu pilihan sada asa DB marede hita sia bukwe dan nomor 20 lalu ayat sada dohot udutna. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudi akka manginang. Shalom. Hatani Tuhatta dihita sadarion ima natar surat di Sada Petrus 2 sian ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 pitu
hujahama di tonga-tonga ta. Ali akka kaholongan huapoi mahamu songon akka paisolat jala halak dagang oropamu ma akka hisap-hisap ni rohasibu namaralo dopak partodion marparange nadinggam mahamu di tonga-tonganya kaperbigu asa ia adong nah paha-taha-taho kamu songon akka parjahat gabe di pasangap nasida debata di ari panuduhani dung di ida denggan ni ulau muna uduk mahamu maradop pun nasauhum nasi nuan ni hazol maon ala ni tuhani nang maradop pun raja parhuaso pargijang nang maradop pun panguhum akka nasi nuruna mamicang akka sibahen nazahat alai memuji ia si ulana denggan ai oddo lomo ni rohani debata naeng mamarhitesian ulau nadenggan poppo mamuna hau toon ni halak na hurang roha ai akkanong malua dohamu alai unang mapinakke haluau ni mangudingi hajahaton songon akkana poso ni debata matahe marhapatunom mahamu tu sasude haholongi ma akadongan habiari ma debata pasangap ma raja merdeka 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 laos ima topik mingguta akka amang inang hiduplah sebagai orang bermerdeka mangulu songon ngulu ni akka naung pinalua alani bereng mazotu habirang amang inam habirang merdeka inahamuma merdeka inahamu iya apalagi akka namar baju narara digijang rupani tersemangat na tertibodo den iya mauliate ma akka amang inang taboto do dak sudi akka dongat tabui rap dohot hita di bagas garejaon nasugo peho bereng adong do nalao tu kator nasidabe sangado rotu gereja alai ala adong do upacara di inganan nasidabe inganan mangula gabe borhak bedo nasidatusi alai mauliate ma hita pe di parrohahon pimpinat tado ala subuh hita dohot deba tu upacara na dipatupa baik di kantor manang di dia petahe alai di ipaingok do hita asa meridde hita perjulu mangidehon Indonesia raya mauliate ma hubereng do naking akainang semangat tasudi jalau bangga do hudok do songonon ala juk do marsaur do akadongatta sian akasuku bangsa yang lain sikap ni Kristen batak na meridde Indonesia rai tu tabudo ala songoni do iti ajar honati ya wah rupani holani bidana nakidang adong bendera ati adong bendera tong do rupani songonon iya dirihen na pedang adong pola rupani alai taideho do semangat mau lihat matong di tim musik do tim viola na ro sian akkana pusobulung huria HKBP ate baik amang inang dung tajahan naking sian hata ni tuhata totu ngatur lau pikirata soal kemerdekaan jala totu nadi paihut doi di patongotong pabuat di bagasan sadarion 3 tahun matahe Indonesia merdeka 3 tahun 20 tahun kemerdekaan Indonesia ya jala taboto do tekas gudang do khalak na merayakan dengan menaikkan bendera ya bendera tarikok do jote hata batak ni bendera do mandera silangi berarti hata batak nah do madera hidup tong hidup hata batak kanong dibukit ditanakikan madera
silangi. Jadi atabata bendera adalah Madera idotong. Ale unang ibai musi bahasa Indonesia Madera, mulu Madera bahasa Indonesia berlain lain makna teh. Lalu adong do nama bayan menang merayakan hari kemerdekaan dengan jenis perlombaan. Kemarin anak-anak kita sudah ya mengikuti banyak perlombaan yang dilaksanakan bersama dengan guru-guru sekolah minggu. Adong musik dengan pawai sedemikian rupa atau karnaval juga ada, Amang dan Inang juga ada konser. Nanti sore malam saya dengar ya di sekitar Istana Negara dan terutama di Monas masih ada banyak bentuk dari kegiatan perayaan 80 tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Melodok kamu dongak kuning lautusi Rakmahita mertrans. Ala ongkos kalau sedia do tahedo. Ongkos sedia 20 rupiah do ongkos sadarion di Jakarta Nahumaliang. Ale ikon punani Pemda do teh kendaraan ni sotong lawa monon rupani kendaraan lain 20 de nahamu sotong ilili hita ade. Tapi dari bentuk-bentuk perayaan itu Amang dan Inang bohado halak Kristen memahami kemerdekaan. Idot nanaing si paingoton na tu kita. Jala ikut takas do kemerdekaan ini sungguh dia do kemerdekaan atu satta akadongan. Apakah kita sudah benar-benar hidup sebagai orang merdeka itu pertanyaan yang mendasar. Kemerdekaan sotung ta ingot ya sotung ta pikiri holan soal bebas dari penjajahan bangsa asing. Memang faktana ido bebas sian penjajahan bangsa asing. Alai ikosi ingotot tado kemerdekaan sejati adalah kebebasan untuk hidup benar. Kebebasan untuk hidup benar berarti kita di situ harus menjadi benar, ya. Lalu memuliakan Allah dan tentu mengasihi sesama. Ya, kita punya kebebasan untuk hidup benar, untuk memuliakan Tuhan Allah kita dan mengasihi sesama manusia. Ido natotong di paingoton di sude akapadohan baik di pada narobi pada baru namar pertemuan tu kemerdekaan manang haluaon. Rasul Petrus ya marhite surat na tazahana king na pasahaton padohan tu akahala Kristen di tonga-tonga ni masyarakat na majemuk. Ido singotot ta naking didok tahe halak Kristeni songo dia didok nakid di surat na tahe ya na di ayat 10 sadai kula hidak kamang Inang ale akka khaholongan huapoi ma kamu songon akka pai solat jala halak dagang pai solat pendatang ya manang mungkin juga ya naro dan perantau nama ngarato ale sotung tapi kiri pangarato onon pangaraton sian sidikalang ala par sidikalang oropani tu Jakarta daung alai dia do pangarato on nani do nadison. Kita bukan manusia duniawi, tetapi kita masih berada di dunia ini. Kita adalah perantau, kita adalah pendatang sian Banua Gicang, alai berada di tonga-tonga ni Portibion dan Portibion dengan segala macam ya apa yang ada di dalamnya. Alani ido jauh-jauh mulo tabere nak di ayat 10 sadai asa rikot kita menjaga khabadiaun memelihara kekudusan di tonga-tonga ni Portibion unak sarupa doh Portibion jala singototta di Portibion
nak pengatadok merdeka rupani baik bangsa tasongonido hita merdeka sian hadusaon alai gudang do akka godaan di tonga-tongani portibion isi ngotot tadi sotung gabe tadok rupani mulunga dimerdekakan oleh Tuhan itu sudah berarti dangadong be akka tantangan godaan akka parukilon si adopan justru gabi gudang do hidup benna pola rupani halak mardok dang notit na buhate bangani ha porsiat Tuhani alai selam gudang do roaha ya na mangelaela ninna maaf dak kubote na rona sida no yang dison adong do nanaing gabi ruas ni huriat tisian ugamona asing ya na tuari rodo na sida disugu ni hari doakan aku Pak Pendeta kurasakon nuaing dinong kuputuskan aku akan kembali menjadi Kristen. Ada godaan banyak dalam diri saya. Saat tidur pun saya terganggu. Saya adong menggugai pikiraku ninebana. Alai nidok mabiasa dui ikon ingotom mudok memang molo hidup dalam iman Kristiani. Jangan berpikir tidak ada godaan di sekitar, tapi justru akan ada banyak godaan di sekitar. Tapi benar roho mengidotangi yang asa dipergugui Tuhaniho laho tetap di dalam keputusanmu mengikut Kristus. Amang dan inang taboto takas molo di tonga-tonga ni Portibion gudang akka godaani justru disomman orang-orang merdeka na sejati ditantang sedemikian rupa jala iko berani mengatakan tidak. Habaranion mengatakan tidak untuk dosa. Sekalipun dunia berkata, ana juta do labok pad oni Portibio, dak pola bohai, oti do, dak pola bohai, ai holak kesalahan nah do na diampuni do. Ido godaan Portibion. Tapi orang yang sudah dimerdekakan oleh Tuhan dia harus mampu berani mengatakan tidak. Down. Itu dia orang yang merdeka. Nueng tabering do tong songo dia ma sikap ni halak naung di merdekakani akka amang di ayat 12 di do asa berperilaku baik di hadapan masyarakat. Berperilaku yang baik manang marparange nadinggan hiduplah dengan cara yang baik. Kujahado sada berita najulu di surat seorang filsuf buku namar gorma amat filsufon Antenaporas. Judul buku idung di bahasa internasional Ecology or Embassy for the Christian. Tidak jauh dari surat Rasul Petrus ini ditulis, hanya lebih kurang 15 tahun. Berarti jonok do petu namasa na sedang di alaman ni aka Kristen na parjului. Manang isu na pinasahat ni Petrus dison bui do takas di boto filsuf Antenaporas. Dido ibana songonon. Ya, laho mangudihon halak Kristen sian panggosa-gosa manang pamusaon ni baik pamareta Romawi hatihai songonido masyarakat sekitar ido ibana akan natinuhas semuna naso mertuhan halak Kristen sada paduahon nadidoko kamu kanibalisme halak Kristen patuluhon idoko kamu praktek incest halak Kristen itu tidak benar. Seorang filsuf namana kasih dohok denggan ala dibagasa kasih tongan do halak Kristen di zaman ni si Petrusi adong manuhas ada menuduh pahata-hatahon ninna naking di ayat 12 edang mertuhak kalaki dang sok balagi Tuhan ibu to kamu do serlang jolma do halaki kanibalis do halaki baru muse
praktek incest do di ulahon nasida. Dorak do tuhas tahek kamang inang alai dibereng si atena poras do songonon. Ai sa sitong nai dok nasida no somartuan ala sona di sobba do kaisar. Begitu dah halak Kristen dang mungkin marsobatu zolma, dang mungkin marsobatu kaisar. Baru muse idok kanibalisme kan pangak kamuma dagik kudoon, inu pamuma mudar kudoon. Beh, yocok palahido hape mudar ni zolma. Zalai taringozi muse kada danak. Beh, berarti kada danak ka danak hape idu dia langi nasida. Itu dituduhkan. Baru muse incest ala persaudaraan parhahamaranggion, kasih sesama menang kasih parhahamaranggion. Songoni ma praktek di ulahun nasidanin. Tapi syukur seorang yang belum kenal Yesus tetapi dia memperhatikan dengan baik perilaku orang Kristen, sungguh-sungguh bukan seperti yang dituduhkan oleh orang lain. Lalu dia tulis buku itu, Apology or Embassy for the Christian. Membela ala Kristen, mangodihon ala Kristen. Justru naso manada halak Kristen. Songonima amang inang narikot nang di tonga-tonga ni ngulutan waingon. Molo pesai adok kalak madok korupani dang denggan ulau ni kalak Kristen alai molo tutu sitong do taulah denggan do taulah justru akka orang lain do mandok pedak sitong nan dok munai akka nabur judo halak Kristen berek kamu mah si hakolongi Tuhan do nasida alai itu tu marasing Tuhan nani sobban nasida sia Tuhan na disobbani portibion dukon nimu se berek kamu mah iha kolongi nasida do sesama manusia. Dan itu perlunya amang inang kita selalu mengembangkan patuduhon asini roha tu nahumaliang kita. Dan itu yang selalu diserukan amang dan inang. Gereja harus tampil menjadi berkat di sekitarnya. Gereja tampil sebagai berkat di sekitarnya itu berarti kita harus memperdulikan di sekitar kita. Sotung gabe so adong sesuatu yang berdampak baik tu lingkungan ta atau sebaliknya gabe berdampak negatif rupane mengurung diri kita tidak alai ikon lam patuduhonotta mai ya sian akka ngulutta si ganuk are nuaeng sahat do didok marperdumuat tu pamaretta marperdumuan tu akka panggonggomi ya sahat tu akka uhumna ayat 10 do ayat 10 mai molo tabereng rupani di turpukna tazahanaking didok asa tuduk hita tu pamaretta Rasul Paulus pe di Rom 10 takas dui jala odona somalta jaha akka mang dumutusi bah adung marumani mandokun ikut taat ita tu pamaretta bohado molo sudinggan molo sopas akka uhumna akka aturanna amang dan inang ya molo adok pe akka pamaretta naso sitong ya orangnya yang tidak baik melakukan tugasnya. Tetapi sikap dari orang Kristen harus menghargai hukum dan pemimpin. Soal kesalahannya tentu Tuhan yang akan menghukumnya atau mengadilinya sedemikian rupa. Apa artinya dalam kehidupan kita? Ya, kalau kita di satu tempat, di satu negara, ya tatanan sudah ada sedemikian rupa. Dan kalau ada tentu pemimpinnya, itu adalah pemimpin yang telah diizinkan oleh Tuhan kita memimpin kita bersama. Karena itu kita harus taat dan hukumnya juga. Silakan amang inangate dinggat tajaha muse Roma 10 tului asa
bui rupani tapahami ahad nani dok ni apostol Petrus di turpuhon. Siani do kita amang memahami molo adong nasongoni gabe adong maketertiban, adong maketeraturan, adong muse arah na bui takas naing ulah honoton bersama. Rator ang naman do beh sedang bui kritik bui do puasa deng bui alai kritik unang atong kritik na mengambang, unang kritik asalna disuarahon, sampaikan di tempat yang disediakan atau tempat yang benar. Nah alani akka amang inang molo di paingot kita sebagai orang-orang merdeka ngatabereng nakingan, ya kemerdekaan tu arah kehidupan sehari-hari, kehidupan tu lingkungata alai dohot domuse nang dipaingot kita di ayat 15 dohot ayat 10 onom menggunakan kebebasan untuk mengabdi kepada Allah. Hiduplah sebagai orang merdeka, tetapi jangan gunakan kemerdekaan itu untuk menutupi kejahatan. Ya, adong dope uduna. Alai naneng sidokononna intina manang poinnya siani. Ikon mengulahon kebebasani mengabdi kepada Tuhan. Adok kala nama mikiri rupani kemerdekaan berarti bebas melakukan apa-apa. Padahal kebebasan Kristen berarti bebas untuk berbuat baik, bukan bebas dari tanggung jawab. Istilah lempar batu sembunyi tangan tidak dikenal oleh orang Kristen. Muladok kala nama dok songoni mabai songoni di pamana joha Kristenonna. Saya berbuat sesuatu, saya harus bertanggung jawab. Saya sebagai umat Tuhan, ingat ada yang selalu maparrohahonau. Minggu lalu ahatehe topik minggu ta amang inang, mata Tuhan tertuju kepada orang yang takut akan Allah. Jadi sotung adong halat nasongoni rupani di tonga-tongani kehidupan sehari-hari, bebas untuk berbuat baik. Berbuat baik ya itu di dalam lingkup tadi ya Tuhan selalu perhatikan kita, dan apa yang kita lakukan itu harus menjadi bagian pengabdian kepada Tuhan. Jala odora aka manginang di 20 tahun ya kemerdekaan tatujolo, kita harus menggunakan kebebasan berpendapat, berorganisasi, dan berbisnis untuk membawa kebaikan. Taparrohaho dono ingat ya kamanginang, ya bagaimana sekarang pemerintah kita juga giat sepertinya kita lihat untuk memperhatikan bagaimana kejujuran orang-orang dalam bisnis, kejujuran orang di dalam jabatan yang diberikan Tuhan melalui pemerintah. Tentu hitape molo sope di bagian ni ihita dang di pebisnis na tadok naking dang di bagian ni akka pejabat na tadok kon nakingani, tapi kita juga harus benar-benar dalam kehidupan kita ingat itu adalah anugerah Tuhan apa yang kita kerjakan dengan baik dalam kehidupan sehari-hari. Bahkan maaf anggon satu keluarga pedohonon do ya ikut bertanggung jawab do kita menggunakan kebebasan dan kebebasan budaya, kebebasan di tengah-tengah di keluarga. Itu harus kita ingat amang. Kita sudah dimerdekakan dari budaya kita, dimerdekakan oleh Tuhan, dan kita sudah menjadi warga Kristen. Karena itu di tengah keluarga juga kita harus benar-benar melakukan kebaikan untuk ya semua anggota keluarga tersebut. Doma akka kebencian, doma nang akka kebohongan manang penipuan-penipuan. Nuai ngagudak tabereng korban ni akka ahama gorriona teh mulo tadok penipuan ya ali lebih penipuan do perade banare ya songonna tabu bigi padohan nai akan menerima ini menerima itu, kamu akan menjadi wah enak senang seperti itu, tapi kemudian yang kita lihat adalah
aka bahaya ancaman satu na korban sedemikian. Dan amang inang nueng tapa ulak jo tapa hibul pikirata, kita adalah orang-orang merdeka. Tetapi dalam kemerdekaan itu kita perlu melakukan kemerdekaan kita dengan bebas. Kemerdekaan itu kita lakukan adalah untuk bukan hanya diri kita sendiri tentu, tapi itu adalah untuk kemuliaan Tuhan dan untuk sesama kita di tengah lingkungan. Na perpudi aka manginang ayat 10 pitu ulak komajo majaha di ayat 10 pitu. Didok dison marhapat tunom ma kamu sasudi haholongi ma aka dongan habiari ma debata pasangap ma raja. Alai pinaihut mamuse ayat 12 asa adong naneng dohonon tusi marparange nadinggam mahamu di tonga-tonga ni aka perbegu. Sian 2 ayaton ayat 10 pitu do di 12 bagian na perjulu adong mana margoar panca prinsip hidup sosial orang merdeka atau orang Kristen. 5 prinsip hidup sosial nanaing sifat tuduhonon ni halak Kristen. Alemol dok panca nakipe pasti do ate di jahahon panca aha tahe nakid di istana negara Pancasila. Adong viral video adok panca muse di siate. Alenang na virali anggona naing dohonot ta walaupun itu adalah kritik di tengah-tengah kehidupan ta. Hujah sama amang 5 prinsip hidup sosial orang merdeka. Yang pertama, hidup baik di tengah-tengah masyarakat, punya integritas sosial yang baik. Ini salah satu yang harus kita tunjukkan amang inang, hidup baik di tengah masyarakat. Naki kuat do contoh pengalaman Kristen mula-mula amang di tonga-tonga ni kemajemukan masyarakat namang gosa malah manuhas malah, tapi dengan hidup baik punya integritas yang benar, justru filsuf bukan teolog yang membela orang Kristen pada saat itu tidak benar apa yang dituduhkan kepada orang Kristen. Yang kedua, hormati semua orang, menghargai martabat manusia. Amang inang dikime tahu sejuk do idok songonon molo adong setabi nabuta tuk sodohon do nama pitung. Molo adong nasubui makatai setabi nasubui bapinigi tuk subui do dohonon nanengel. Hapi inu nyana de. Ido kan? Ido molo nabuta ido keddo nahurang perbinegian. Molo nanengel terbalik nokone. Molo buta nahurang si malolong. Molo perbinegian nahurang perbinegian. Memang niulahod doy aletiki hola burjuni roha dape mangulahone ketaatan kepada orang tua. Tapi setelah dewasa renung-renungkan wah hebatnya filosofi itu. Ya, kalaupun kita lihat sudah buta jangan katakan nama pitung. Soto inoko nama pitung. Nahurang si malolong, penghargaan, menghargai orang. Sedemikian mau diingatkan, hormatilah semua orang. Dan ternyata ketika kita tahu mereka sebenarnya punya potensi yang kuat loh. Holan naso taleot do sipata ibana bergerak sedemikian rupa. Dulu 10 tahun yang lalu barangkali sangat hebat walaupun belum seperti ini hebatnya dunia komunikasi, alat komunikasi. Pujisik, tahu kan inang pujisik itu yang tangannya sangat pendek, kakinya juga baholan muncul sautik dora pahanya.
Ya kalau kita merendahkan dia, mungkin ya pada saat itu orang biasa merendahkan. Tapi ketika kita lihat potensinya sungguh hebat, sekarang dia akan menjadi motivator yang besar di dunia. Mengalir motivasi itu banyak zulma. Ada sebenarnya. Karena itu amang inang hormatilah semua orang, menghargai martabat manusia. Kemanusiaan itu yang otot. Manusia itu adalah ciptaan Tuhan. Yang ketiga, kasihi saudara seiman, solidaritas rohani. Ya, solidaritas rohani. Jala ope molo Paulus ya madok kerupani haholongi madongamu zolmanin nakan alai gumudang matudongamu saha perseaon dang namerdikani. Sotung tadok rupani bahasa dok konon na gumudang tudonga saha perseaon. Alai logika na doe. Jala konsekuensi logis doe. Molo rap kita sapunguan, rap kita saha perseaon, dang mungkin perjolo di san saling menopak, kita saling masyuru, pemanang saling peduli. Pasti do akan na jut sapunguani. Nah karena itu sotung adong mengabaikan sesama naung di dalam satu persekutuan, satu iman. Tetapi kita harus ya tunjukkan solidaritas rohani kita kepadanya. 4 adalah takut akan Allah. Sudah banyak tadi kita katakan, ini adalah ketaatan mutlak. Hanya yang perlu dijelaskan minggu lalu sebenarnya sudah, kata takut bukan berarti gabi mabiar, gabi sojonoki be, ya, songon halak na mengedupi sesuatu na seram rupani daun. Takut itu sebenarnya adalah takwa, ya, itu pemahamannya. Dan yang kelima adalah hormati pemimpin, sikap kooperatif dengan pemimpin. Huulahi ma'ak keamanginang panca prinsip hidup sosial orang merdeka, hidup baik di tengah masyarakat, hormati semua orang, kasihi saudara seiman, takut akan Allah, dan hormati pemimpin. Ini bagian akhir dari apa yang dikatakan oleh Rasul Petrus untuk kita. Diingatkan kita sudah merdeka, merdeka dari dosa, merdeka juga dari penjajahan bangsa lain. Tapi perlu lagi amang inang, merdeka itu harus kita tunjukkan dalam sikap hidup kita sehari-hari. Amin. Mertangi yang mahita. Mauliate madiho ali di bata amanami, di pengot hodo kami di argani haluaon kemerdekaan, di palua hodo kami sian perhatu banu dosa, di palua hodo kami nang sian penjajah bangsa lain. Mauliate ma Tuhan, hokui kami doi alai di paingot hodo kami nuaing asa takas hupake kami haluaoni laho patuduhon betul-betul kami nang malua. Ikon hati dakonon nami do hasitongan, ikon hatahonon nami do nang kebenaran, ikut takas do kami dia ka nadingkani. Ali Tuhan nami saya pergugui mahami di bagasat to demi. Asalam takas tong pada dua kami tu akadongan na kumaliang pe haluau ni do asini roham. Ali di bata aman nami hutang yakuk kami do negara nami 80 tahun merdeka sian penjajahan bangsa na asing. Ali Tuhan saya dong lupi hubege kami sian penjajah bangsa na asing do secara formal politik na merdeka. Alai serong lupi akka penjajahan na asing rumang na ninna. Ipiale Tuhan hupang ido kami madohok gomos asa tetong diramoti ho kami peluang muhami sian akai hutangnya ko kami nang pamaretta nami asa mergugu nasida ale Tuhan lau pasidik komodo tung adong pihak penjajah tertentu manang bentuk kuasa asa di padao noni di pasisi noni asima roham sahat tu tangamu ma nang kegiatan namar dalas sadarion na pinatupani bangso nami
ati pesubui hami retta biro alai marhiti ali Tuhan lam diingot siak kodo haluaon asa ho tong dipasangap aka perayaan ali Tuhan di lasni rohanami tutumai lau patuduhon hiras ni roha alai patabas semangat mai lahu makubasyak kanauli nadinggat tujuluon hutangnya kok kami ma nang huriam HKBP mampang perapatan aka ruas na subui romar saur ali Tuhan hupagong gopok kami nasida di dia BP nuain ramoti Tuhan huingot kami do hatam minggu lalu totong do ali Tuhan di idaho tertuju tu nasida bedo to kana porsea pamereng alani sai ramot tomale Tuhan asa di bagasan hahipason di bagasan posni roha jala totong musit tugu romar saur di tongani huria Tuhan hutangnya kok kami do kegiatan saminggu naroon di tongani huriamon marhite pertangyangan wek sungguli kami dia kawek nami Tuhan marharing gason asa bui hai masih pasorat dame songonima musi ali Tuhan kegiatannya ke kategorial pasu-pasu ali Tuhan asa marhite tabak kaparbinotoan nami tabak nang hasadaun ni roha di hamis saluhutna kegiatan-kegiatan khusus dia kategorial pe Tuhan isarani na pusobulung remaja aka parupuan na lansia naung hubigi kami di warta jematon las hutang yakok kami may tutong ali Tuhan marhitei pakema laho manunggulhon marguguyok kami saluhutna hutang yakok kami ruas na baru ali Tuhan di Huriamon keluarga Hermanto Aruan dohot inan nami Novani buru na 70 rap dohot sadaya na konasida pasu-pasu manasida gabi ruas na aktif ruas na mangulu di tongani Huriamon marsangap guar munasida pe di bagasan las ni roha ali Tuhan hutangnya kok kami kadongan nami na di bagasan parsahiton amang natades manik, amang pesta Robert siakaan, amang sihol abarita, inang nyonya silalahi buru gurning, amang situa Agustinus simajutak, Christopher Jonathan Andrew Hutajulu, Cordela Maria Fredelia Hutajulu, inang Pasaribu buru simajutak, dohot Gefariel Jofade Darian Purba. Tuhan adong nasida dirawat di rumah sakit, adong na di bagas nasida bi. Tugu-tugu tong haporsion nasida Tuhan. Asa makirim tuho unang tu akka nasing pasu-pasu akka ubak nasida. Perawatan medis songonido dampingan keluarga pe mangalehon hamalumon. Akadongan nami na berulang tahun kelahiran 24 halak di bagasa samingguan songonido na berulang tahun pernikahan sada keluarga. Huwag kami manasida tu adopanmu. Ramoti pasu-pasu di bagasa lasni roha nasida le Tuhan di pertambahan hitungan tahun. Jala totong matugu-tugu nasida tujulu. Dia di rumah tangga asa totong alita tugu holong ni roha nasida. Dia ka ulang tahun pribadi nasida le Tuhan totong semakin bertumbuh di sudi akka ulaon songoni nang kerohanian pe. Asima roham. Satu tanganmu mahami salu na Tuhan. Molo tung adong akka pangiduan nami ale Tuhan. Nasopola huhatau kami nuaeng. Nasuhatau kami tu kadongan nami. Manangdak huhatau kami tu tim doa syafaat. Ali Tuhan. Saya tangihom mahami salu. Mauliate maliho. Di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ditiki marid dihita tapasahat ma piliata.
debata amanami na di Banua Gijang, hodo karoroan ni saluhut sileho-lehon na denggan, do nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asa kuparhasyak kami pilihanon, pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni kuriamdo di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim, asal putadahami godang ni seleho-leho mitu kami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say sauk malomoni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang, leo matuhami sa darion hanguluan siapari, sesa madusan nami, songopanesa nami di dusa ni dongan na mardusa tu kami, unak kami tu gihot tu pangujunan, padua mahami sian pangago. Hinahulongan ni Tuhan Yesus Kristus mulak mahamu di bagasad dame jalo hamu ma pasu-pasu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bukina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debatama bukina tuho jala di pasaorkon madamena tutodim.